No tšauki, Sant siis back, mis meil on siis nüüd siin 4 nädalat on võistluseni aega jäänud ja siin on paar nädalat vahel jäänud nüüd videote tegemistega. Ja miks ma seda videot siis eesti keeles ka teen, et siis oleks vähe lihtsam nagu lahti seletada, et mis vahepeal toimunud on ja kuidas asi edenenud on. Ja inglise keeles läks vähe liiga keeruliseks. Ma siin oma hommikusel jalutuskäigul ja ka talveõppega tegelikult on 10 kraadi küll sooja, aga ei viitsi mängida nende haigustega enam. Nohu ja köha vahel jooksnud siin mingi viimased kuu või umbes kuu aega või peaaegu 1,5 juba, et ei viitsi enam haigestada. See otseselt nagu trenni ei ole seganud, et ikkagist no need ei ole olnud nagu nii tugevad haigestumised, et ongi väike köha ja nohu, olid lihtsalt nina tatti jooksnud ja õrnalt kurkhaige. Et mis siin siis vahepeal toimunud on? Suht raskus on olnud siin mentaalse tervisega. Ja see oli esimene kord oli siis, no mitte esimene kord, okei, nüüd see viimane kord oli siis märtsis. Mingi teine nädal, mingi 1,5 kuud tagasi siis lambi koha pealt tekkis siuke reaalsustaju kadu nagu. Ja see kestis kuskil 2 päeva siis, kus mul oli nagu puude reaalsusega oli kadunud. Mäluprobleemid olid. See läks nagu vähe paremaks. 8 palli pealt 4-5 peale. Mis on nüüd siis mingit aega püsinud suht selle peal. Ma olen siin arstide vahelt ka jooksnud. Ja kirjutati mingi ravim kirjutati ka küll välja, midagi ma küll võtma pole hakanud. Mida ma ka võtta ei tahaks hakata. Et proovib ikka ilma nendeta hakkama saada. No esimene kord tegelikult mul juhtus see jaanuari algusesse, siis nüüd kui ma Tenerifelt tagasi lendasin, oli sama sarnased sümptomid. Ma käisin ka korra arsti juures, aga siis ta läks nagu mingi määra paremaks. Nii palju paremaks, et suutis sellega elada. Ja no siis oligi märtsikuus tuli tagasi uuesti. Oli väga tõsisem. Jooksin arstide vahelt. Ja siis no põhimõtteliselt oli siis nagu mingisugune psükoos või midagi sellist, mida nii palju kui ma sümptomeid olen nagu researchin ja guugeldanud. Ja mis kõige naljakam on see, et see kõlab veits jaburalt küll, et aga mul oli koroona esimene kord, kui ma sealt Tenerifelt tagasi tulin siis. Ja nüüd ma guugeldan ka igasuguseid erinevaid kohti, et nagu mõndadel inimesel on tekkinud koroonast ka siis psükoos. Et nagu psühhoos või kuidas eesti keeles, ma räägin inglise keeles palju sõnu. Et ma ei tea, nagu see kõlab küll jaburalt, et nad oleks related, aga võib-olla, et on. Ja siis, ja mul oli täpselt samasugune sümptomid ka, nagu mul see koroona väga hullult, mul oli ka õnnak kurkhaige. See oli kõik põhimõtteliselt ja mul oli täpselt sama esimene kord see jaanuaris ja oli märtsikuus siis, kui mul see tekkis see ebareaalne, see reaalsustaju kadu, oli samamoodi kurkhaige ja siuke imelik ollek. Ja ma käisin ka siis ka koroonatestil, aga siis näitas ka positiivselt, aga siis järgi tuli vastus, et see positiivne võib olla sellest jaanuarikuu omast ka, sest need antikehad või need pidid just 6 kuud seal kehas püsima, et nagu sellest testist on väga tolku. Aga noh, koroona või siis ennast ikkaks olla. Mis veel natukene nagu kinnitab mul seda, et see võib sellest koroonast olla, oli see, et üks sõbranna rääkis, et tal oli koroona. Enne kui ma midagi olin üldse nagu maininud sellest, rääkis, et tal oli täpselt samasugused sümptomid, et mõtlesid, läheb hulluks reaalselt. Ja sama tunne oli mulgi. Et käis arsti juures, aga arst ütles, et mõndal tekibki koroonast sellised sümptomid. Mulle seda need arstid rääkinud. Mul hakkasid need arstid ravimid välja kirjutama. Alustasin ka see nädal fästimisega siis. Et teen 16-8 aknaga, et 16 tundi söö ja 8 tundi aknas on kalorid täis. Lõpuks muutusin ka kaloraaži, toite. No toite väga ei muutunud, sest kaloraaži. Nüüd see on 3000 kalorit päevas kuskil keskelt läbi. Iga päev olen üritanud ka kardiot teha. Jõusaali on üritanud umbes 2 trennis, 1 vaba teha. Või siis
tunde järgi, kuidas tervis lubab või ärevshäired. Nendega on hea olnud niimoodi, et nende ärevshäiretega, et need magamis... Kõige näidakam ongi hommiku üles ärkamine pole üldse raske. Hommikul on nagu naksti üleval, esimese asjana. Silmad lahti kui äratus käib, ega ma magama tagasi saa ka. Ja õhtuti on samamoodi raskusi jääda magama siis, et kogu aeg on nagu keha pinges midagi. Igasuguseid lisandeid ühesõnaga olen ka hakanud, olen ostnud nüüd kabat ja siis asvakandat ja ma siis kodus näitan pärast üle, mis täpselt ma hetkel võtan lisanditeks ja mis mu toidud endast kujutavad. See kaal ka põhimõtteliselt vahepeal siis nüüd püsis ikkagist või tõusis veel ikkagi. Vahepeal jällegi nõrnalt tuli alla, läks üles tagasi. Dieediga mul enam ei olnud siin ega mingit probleeme ei olnud siin vahe 2-3 nädalat, millega oli probleem oli sellega, et ma ei saanud trenni teha korralikult ja kardiot. No nii palju ma tegin, et käisin ikkagist jalutamas kogu aeg ja üritasin liikuda nii palju kui võimalik. Aga see ei olnud piisav, et kaalust alla võtta. Mu kaal püsis seal mingi 95,5 kanti, midagi sellist. Ja nüüd siis, kui ma fastimga alustasin ja mis on naljakas, et ma nädala alguses isegi kaloraaži ei langetanud veel. Nüüd ma siis olen langetanud seda, et kaal juba langes 1,5 kilo midagi sellist. Praegu mingi 93,5 peal midagi sellist. See ei ole esimene kord, kui ma 6 aega ennast vormi on tõmmanud, et see fastimine on minu jaoks go asi, mida teha. Et peaks valmis saama küll. Ma ei tea siis, ma hakkan tagasi kodu peale kõnnima. Joogat ja siis kardidati teed ära kodus, et ma jalutan siin oma mingi sammud täis ja siis teeb hommikusse fix update'i ja... No nii, oleme tagasi kodus siis ja joogamaid välja ja muidu YouTube'is siis panen otsi mingi YouTube'ist Yoga for Beginners. Sealt võtab mingi 15-20 minutlise. Vahetan kogu aeg 15-20 minutlise selle video panen siia maha ja siis teen oma jooga ära. Siis teen 5 minutit mediteerimist ja siis jätkame peale seda. Okei, saime siis hommikuse jooga ja mediteerimisega ühele poole. Üks harjumisi siis, mis ma veel teen mingi 2-3 korda päevas hetkel. Võib-olla veits aitab, on see, et ma massaaži püstoliga siis massöörin 4-5 minutit umbes need kohad lahti siit südame lähedalt ja no ühesõnaga, kus ma saan, käed, jalad. Õnnalt teeb kogu aeg üle vaata. Tõmbab ka lihast pingeid maha. Või üldse pingeid. Okei, nüüd on siis aeg see hommikuni vormi tšekk. Kuna ma kella 2 süüa ei saa, sest meil lõpetasin kell 10 söömise. Kell 2 päeval süüa ei saa, siis ma joon ainult vett kõvasti. Ma olen täna juba mingi liitri sisse pannud. Ja mis ma veel, kui nii palju vett on, mingi 2-3 liitrit võib pean selle jaoks ära. Panen Himalaia soola, panen vee sisse. Et mineraale saada, mineraale taastada. Mis ma kõik välja pissin. Et vahepeal viskan jah niimoodi sinna top sisse või keele peale. Ja siis läksin sisse ja siis... Ja ma ainult toitumisest ja kõigest muust siis räägin hiljem, kui 2-3 aeg, kui oleme tagasi. Et näeme siis. No nii, kella kohe 2 saame siis varsti.
mis ma enne söömist teen? Varsi sellerit mingi 200–250 grammi. Lasen miksist läbi ja joon ära ja siis mingi 20–30 minuti pärast hakkan alles sööma. Vot nii. Ma ei tea, inimesed räägivad, et see maitseb nii rõvedalt. Et iuväkk, ma ei tea, mul räigelt kerib, see nagu kõige puhtam vesi, mida kunagi on. Nagu nii värskust täis vesi. See on kerge valge vaht ka veel peal. On siin väga palju tuld. Räägite jah? Mingi pooleks see mööda, siis läks mööda. Sööb kanariisi. Panin kausi sisse, sest oli lihtsam ära segada, taldrikul on raske segada läbi üle äärte. See ongi kanariis ja juurikad. Pärast räägi täpselt ära ka, mis siis kogused ja mis asju ma söön lisaks veel. Siis panen vähän smoky, barbecue, apple'i kastikid ka peale ja kastet. Ja siis, või no ketšupid. Ja söön selle ära ja siis on jälle mingisugune poole tunnine, 20 minutine paus ja siis ma võtan oma hommikust vitamiinid ja asjad ära. Et siis näeme taas. Lisandite aeg siis. Omega 3 rasvhappeid, nagu ikka. Siis D-vitamiini, kuigi seda ma nii väga vaja enam pole, kuna päike paistab suht tihti väljas. Nakki, see on siis maksa jaoks. Ma ostsin just hiljuti 2-3 päeva tagasi ostsin kaba. Hakkasin kaba võtma. See on siis une jaoks. Jaoks ma võtsin ashwagandhat ka nädal aega tagasi ostsin. Ongi, et ärevushäiretega paremini tegeleda nagu. Jah, võtab rahvust ära. Siis magneesiumi B-kompleks, see on siis B-vitamiinide miks, mis on 9 B-vitamiini. Ja siin on magneesiumi veel. See olekski kõik. Et selline mu stack praegult on. Panin ka hommikusid vitamiinid sisse ja siis pre-workout ja siis treeni. Ja unustasin ju rääkida seda ka, mis ma praegu söön siis. Et praegu on siis, mul on ühesõnaga pandud kõik nende kaalud ja palju seda on ja siis need kaloraisid ka otsa sinna taha vaata. Kui mingi vahest on midagi vahetada näiteks kana lihaga või näiteks riisi kartuliga, et siis ma see kaloraisid samaks ja nagu karbsida põhimõtteliselt enam-vähem need ka. Ühesõnaga 700 grammi kana, 500 grammi kuidas eesti keeles on? Mõtlen 2-3 keelte. Juurviljuna, 500 grammi külmutatud juurvilju, 250 grammi riisi, 4 viilu leiba, 2 muna, 4 viilu sinki, 1 kürr, 1 banaan, õli siis, palju läheb siis nende peale, ma eraldi söö ja siis juust. Ja siis ongi total calories on see, mis praegu ma kõik ütlesin, on 2935, proteiins, valgud on 222, süsivesikud 319 ja rasvad 81. Et jah, ühesõnaga siit saabki mängida juustu, ma katin ka mingi aeg välja, ma tahaks rohkem siis madala rasva vähe madal, 81 praegu suht madal juba, võib-olla veidi veel madal on, võib-olla mingi 50 peale, proteiini natuke kõrgemale ja siis süsivesikutega vaatad ka, et mängida veits. Võib-olla hakkad taas carb cyclingut tegema ka, isegi kui fastin. Et jah, ühesõnaga nüüd ongi 1 miil sees ja siis parki saali poole ajama. Ta võiks. No nii, olen omadagi jõusaali jõudnud siis. Soenduse tehtud, täna on siis rinna ja biitsepsi päev, veits kõhtu ka. Esimene harjutus. Soendus tegin ära ja nüüd siis hakkab teine working set. Kokku teeme 4 working seti, flat bench, machine, 4x4 seeriat, 80 korda. Teine harjutus siis incline press handlitega. See on siis neljas set. Tegin püramiidi, iga set lisasin 5 kilo. 4 kümbistega teen ära ja siis teen 30-stega drop seti peale.
nii, järgmine harjutus siis trosside ristamine, see on superseeriaga teeme, kuradi kätekõverdusi teeme pingi peale. Nagu te näete, siis meil on hästi palju nüüd superseeriaid ja dropset on lisama hakanud ja siis peale see seeriat ma veel teen squeeze'iga lõppu niimoodi. Mõlemad 4 seeria, 10-15 kordust mõlemad. Esimene piitsharjutus siis keskpaariga, teistes tavaliselt küünavõrte kõverdamine ja mingit dropset ja midagi ei tule. Tegid selles suhtes püramiidi tegin, püramiidiga raskust üles ja nüüd tuleb 4 seeriat 10-8 korda. No more caution, press down on the gas. They won't know ahead. They won't know ahead. Järgmiseks harjutuseks siis küünavõrte kõverdamine antlitega haamerhoiakus ja kummagile käele siis tuleb 4 korda 80 kordust mõlemale käele, 4 seeriat ja see viimane 4 seeria tuleb dropsetiga. Make them grab on their heads as you pass. So get ready, get set. Get ready, get set. Go. Viimane siis biceps harjutus või superseeria veekangiga sellel crossil, ühesõnaga 10-12 kordus ja siis teeme superseeriat peale kohe roobiga 10-12 kordus. 4 seeriat, ei 3 seeriat teeme seekord, sest see on superseeria. Viimane harjutus täna, ühed kõulihased palli peal ja kõverdamine või üle keha kõverdamine, kuidas seda nimetatakse? 4 korda maksimum reps ja see on mu viimane seeria, ega väga palju siit ei tule. Peale trenni vormi tšekiga ära, siis võib-olla veits vaatab poseerimist ka, ma käin poseerimist ka päris tihti peale trenni ja tegelikult on kardid ka 15 või 20 lihtsalt, vaatame, kuidas joob.
proteinsheigi 50 grammi paraku alku ja 5 grammi kreatiivi sisse, liigub koju. Käib kodust läbi, sööb, proovib 2 miili sisse saada enne veel, siis läheb kinno Doctor Strange'is 2 vaatama, oli Doctor Strange 2 vist nagu teine osa on. Doctor Strange on kindlasti Marveli film ja siis ei olegi midagi. 7.30 hakkab jah, kell 5 praegu, 5 kanti. Teeb siis väikse recovery gunni jälle, massaaži püstoliga veits rinna asjad lahti. Tema välevushäirib kohe peale, isegi kui nagu veits vaikselt tõmbab kuivemaks ära. Kohe niimoodi nagu isegi trenni teed, siis tõmbab kuidagi keha krampi vaata. Ma ei tea, vaat üritabki nüüd saada. Pinge on siin nagu haistus siin ja selja peal on siuke tuim koht ka. Proovib lahti rohkem saada. Aeg on siis teiseks toidukorraks. See on selle ülejäänud kana ja riisi ära, mis alles ei. Suur portsjon on, aga peab oma mäkrot täisama, sest nagunii 7 mul peab kõik siis sees olema, sest ma olen nagunii kinno 7.30 ja see kestab mingi 10-ni ühesõnaga, siis mul rohkem nagu toidukordas ei tule. Sööb selle korra ära, sööb ühe korra veel mingi ruttu ja siis hakkab fastima jälle. Et head isu mul. Okei, hakkab vaikselt liikuma siis. Ta peab, ma rohkem ei jõudnudki süüa, võtan ühe proteiini shake'i kaasa ja ühe banaani. Selleks ongi tõenäoliselt kõik, selle ma on tee peal ära. See on mingi kell 7-10 midagi sellist ja siis. Jah, siis tuleb täna vähe lihtsalt madalam kaloras. Pigem madalam kui kõrge ja siis fastib jälle homseni ja homme saab veits varem sööma hakata, sellepärast et täna lõpetas varakut ära. Ja jah, peale kino siis räägin, kuidas siis kino meeles. Jõudis siis Flamingosse ja pool tunni aega või 20 minti tegelikult. Praegu ei ole mõtet vetsus ära käia. Suht vetsu häda on peal küll, aga kannatab 20 minti ära ja siis enne seda alustamist läheb otsa, käib ära ja siis peab see 2 tundi vasta, eks. See on see elu fitnessistina, et kogu aeg pissed on peal. Ja näeb siis 2,5 tunni pärast. No nii, sai läbi see Doctor Strange siis Multiverse of Madness. Oli hea, nagu ikka Marvelid on, aga mitte midagi nagu üllatavalt head. Et ühesõnaga väga vaadatav. Ja jah, ega muud ei olegi midagi. Soovitan teil ikka vaatama minna seda uut Marveli filmi Doctor Strange'i ja ega siis midagi. Koju läheb teeb mingi Wim Hofi hingamisharjutusi ja siis tõmbab magama ära kella 10 ka kohe. Peace.